Amategeko arafise ico avuga ku bantu bubakanye mu gihe umwe muri abo amaze igihe kitari gito agiye ata makuru yiwe asize nk'uko bisigurwa na Ndikumana Fabien, umushingwamanza mu rwego rw'abashingwamanza mu Burundi. Ayo mategeko arategekanya yuko Conseil de Famille, inama y'umuryango, ishobora gushiraho nko mu mezi usigara araba ivy'urugo nko mu mwaka ubararaba ivy'urugo, ariko umwaka umaze guhera ni kiringo kirekire, muravyumva, ata nouvelle umuntu afise, ata makuru, ataki, ntibiba vyoroshe. Haca hava ico kiringo, bigahava mbere bigashika muri sentare, kugira sentare ishike ku ntambwe bita déclaration d'absence. Muri sentare bamenya ati uyu muntu ntawe uhari. Sentare rero ari we abe hafatwa ingingo izwi na sentare ati ibintu biriko bikurikiranwa na naka mu muryango, kandi wariko arabikurikiranwa arabibazwa, ntabafise uruhusha rwo kugurisha ikintu na kimwe kiretse abanze kuja muri sentare akerekana ico agomba gukora n'umuryango hagishirako akora. Tuba dutera iyindi ntambwe, twari tugeze kuri déclaration d'absence. Bigaragaye yuko habayeho periode bati ntawuzi yari déclaration d'absence, ikabajijema ya sentare ivuga gutyo, haca hakurikira déclaration de décès. Ndikumana Fabien abandanya amenyesha ko no mu gihe umwe muri abo bubakanye agarutse naho nyene amategeko afise ico avuga. None mu gihe wa wundi aciye ashika kandi bari bazi ngo yarapfuye, bigenda gute? Ashitse agasanga umufasha wiwe yari afise ntariro Maria, ntararondera uwundi mufasha, akoreye kuri ya ngingo ya sentare ivuga ko yapfuye, aho aca atakaza ububasha, wari ngaho aca atakaza ububasha bwo gusubira kwiromariya, kuko uwo yarazi ngo ntakiriho aramubonye. Ariko bishitse naho agaca asanga yaramaze kubaka n'uwundi, iyo mariage mu mategeko iremewe, kuko murumva ifatwa co kimwe nuko umufasha wiwe yarapfuye bizwi, ariko kuko biba vyanditse mu bitabo vya etat civile, iyo jugement ya déclaration de décès irandikwa mu bitabo vya etat civile. Mwomenya ko intambwe yo gusambura ubugeni ariyo divorce mu rurimi rw'igifaransa ikunda mu gihe bavugana umwe wese akamenya ikibanza uwundi arimo.